Guys, hampir magriban kita lihat kemari dia lari. Coba lihat pergerakannya kayak kemana guys? Anak euy ke kolong. Bisa teh beawakna. Waduh, Nambak kayak hiji. mungkin oh di sini nih guys, dia lari ke sini guys. Oh, guys. Oh itu guys, wah, dia ngelok guys. Coba lihat. Ini karena sudah burit ya, kita biarin aja. Mungkin dia pengen nyatu guys. Tapi tadi di sini banyak orang yang ngusap ya.